주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Pablox janiwa kunas kamachatäkänti. Ukham uñjasinxa, jaqinakaxa nayraru mayraki amuyapxäna. Ukhamawa Tatitun arunakapxa parlxayistu aka alwatanxa. Ukhamawa jaqinakaxa unxtapxi aksaru uksaru. Biblianxa, qillqatanxa sarakipï, qhanpachanxa Bibliaxa uñist'ayistu jiwasaruxa. Wali muspkañarakiwa kuntixa parlxaykistu ukaxa jach'a Dios Awkisaxa. Mä jan servir jaqïkchiyät nayaxa, nayaruxa wali suma arunaka parlxay tukt'ayasirakitayna. Ukatxa, Diosaxa, jiwas taypina obra luri ukaxa, kunampsa jupaxa qhanañcht'i, kunjamsa uka voluntadanakap lurtsna ukanakatxay parlxayistuxa, ukatsti jaqixa kusisita qhiparañapataki. Uka taypinsti utjarakipï wali ch'ama tukuñanaka, arknaqirinaka. A vecesaxa mayjt'asiptanwa, a vecesaxa llakisipxaraktanwa. Ukhamata sarkasaxa Tatituna khuyapt'ayasiñap katuqaraktanpï. Chiqpachansa. Testimonionakax walt'atapuni nayanxa, chuyma ch'allxtayasiñjamaw a veces uk ist'asaxa. Nayaxa, jisk'atpachwa mä iglesiar sarayäta presbiteriana satarakïnwa. Uka markanxa, ukhankänwa iglesiax uka jak'a markanakana. Kunapachat jisk'akayät ukaxa, nayaxa, aliq ukhamakiw sarayätxa, jani suma amuyt'añ puedkayät kunsa. Amigunakampi irpanaqtas ukhama. Ukatxa iglesiaru sarapxayäta, ukan jayp'u tuqirux amigunakampiwa jikthaptayäta, ukat jaqin uraqipar mantasina uka manzana, kaki, ukanak apsunipxayäta, y manq'apxarakiyäta. Nayaxa Tatitur iyawsataxatxa. Ukatxa, ukhama jaqina, uka achunakap apaqas manq'apta, ukax janiw askïkänti, yatiyät nayaxa, ukatxa wali mayjt'ataw nayax qamarakiyätxa. Inasa wali suma jaqïsksta, pero utjänwa aka chuymaxanxa wali t'aqhisiña, ukham lurt saña. Ukat kunapachati jiwaxa, infiernorukipuniw saraskäxa, sarakiyätwa. Ukhamawa nayaxa jikxatasiyäta, walipuniwa llakt'asirakiyäta, ukham sarnaqataxata, wali juchararätaxata. Infiernorux sarañaxax wakt'akipunïnwa. Ukatxa iglesiax nax sarayätwa. Kunapachatix uka melón yapurpu sarkayäta apthapisiyätwa. Ukat kunapachatix jiwkaxa, ukasti, janipiniw walt'käti sayätwa. Ukatxa nayatix takxatax uka nakaru quqanakan alinakaparuxa, sasaw piensayätxa, janiw askïkaspati sayätapï. Nayaxa, jupa uka amigonakaxaxa taksupxakïnwa uka quqa alinaksa, sapinaksa, janiw jupanakaxa ukx yäqapkänti. Pero nayasti, nayaxa Tatituru iyawsatax laykuxa, ukatsti, janiwa nayaxa aliqak kunsa apthapkayäti, jan ukasti juk'itaks apasi jall ukhama lup'iyätxa. Uka taypinxa, ukhamaw nayaxa may sint'asisasapskirist jall ukhaman. Kunapachatixa Tatit nayraqatana, juicio nayraqatankañän ukhaxa, janiw nayax askïkayäti sasaw sayäta. Ukatxa ukhamawa t'aqhisiñan nayax ukanak lup'isaxa jakayäta. Yaqhipanakaxa, janiw jupanakaxa uk llakisipkänti, jupanakatak askïkaspas jall ukhamakïn yaqha waynanakasa. Nayapachawa walipuniwa juchanchasiyäta. Janipuniw nayax alaxpacharux sarkäti sasaw nax llakisiyätxa. Ukat jisk'atpachawa nayaxa Bibliaxa walipuniw liyiwayta. Génesis, Éxodo, Levítico, Número, Deuteronomio. Josué, Jueces, Primera de Samuel, Segunda Samuel, Rut, ukanak wal liyiyät nayaxa. Chuymaxanxa, ukatxa juchawa narux walipini juchanchitänxa. Jumax juchararatawa sitänwa. Walisay jachkaxa, juchararatawa saskakitänwa. Ukat Tatitu, q'umacht'asitay juchanakaxa sayät nayaxa. Awkixam nayampixa, mä cuartonak ikipxayäta. Ukatxa walit thayänwa. Ukatxa hora piadadosa, ukaru sarañ munayäta. Pero alwatax thayänwa. Uka, aun cuando iglesianxa, pisopax madera akchinsa, thayaskakïnwa. Janiw calefacciona ukan utjkänti. Ukat awkixax situ naruxa, jan sarampti, usuntatawa sasaw awkixax sitan. Janiw na istkayät, saraskakiyät wali alwata. Ukatxa ukan wal orapxayäta. Kunapachatix nax juchararatsa arskayät ukaxa, napachaw p'inqasiyätxa. Ukat nayax perdón mayirakiyäta. Janiw askïkänti uka jakäwix natakixa. Ukatxa mä escuela misionera qalltañ munapxayäta. Walja Corea markanxa, walja pastoranakawa sapxiw jupanakax juchararatanwa sasina. Ukatxa miembronakaxa apapxarakipï ukan tantachasir jaqinakaxa, iyawsaña ukanaka, diáconosa, ancianonakasa, taqiniw juchanïtanxa sapxänwa. Kunapachatixa jiwañ nayraqatankapkän jupanakaxa, juchararatan sapxän, ukhamaw jiwapxäna. Kunapachatix armasipki jupanakatxa, jani kuna a veces askinaks lurañ puripkänti. Kunapachat maynixa jiwañat pienski ukkhaxa, nax juchararätwa sipï. Nayaxa infiernoru saräxa, wiñay t'aqhisiñaru sapxipï. Nayaxa t'unjatäñaxawa sapxarakiwa. Ukaxa, ukatxa naruxa wal ch'amakt'ayitu chuymaxaruxa. Nayaxa ukatxa wal llakt'asiyät ukhamanak amthapisaxa. Ukataw Bibliaxa liyta nayaxa. Ukatxa walja kuti liyirakta. Génesis, Éxodo, Levítico, ukham liyiskayät nayaxa. Ukatxa Levítico qillqatanxa, capítulo 4 ukawjitanxa, uka iglesian nax sarkayät ukanxa, taqiwa juchararatanxa sapxäna. Ukatxa pastoranakax sapxän juchararätwa sasina. Ukatxa perdón mayiñasaw juchanakasata sapxänwa. Qhanakpï akanxa qillqatan saskänxa. Ukat maynixa kunjamsa juchat perdón mayisaxa, p'ampacht'ayasisaxa, kunjams q'umachat uñjasna, janiw ukax amuyt'añ puydipkänti. Ukatxa wali muspkañänwa. Levítico 4, thaqt'asipxañäna. Génesis, Éxodo, Levítico 4. Versículo 1 ukhat qallt'axa. Tatituxa Moisesaruwa parlana akham sasa: Israelitanakasti sarakim: Maynitix jan amuyt'asisa Tatitun arunakapa contra jucha lurani, kunatixa jan wakiski ukanaka lurasa ukhasti, akham lurañapawa sarakïnawa. Kunatsa, ukat wal nayaxa, perdón mayiñaxapunisa sayätu, akanak liyt'asaxa, ukham amuyayätxa alwatanakaxa. Levítico 4 liyt'kasaxa, ukat Moisés chacharupï parlxayataynaxa. Maynitixa jucha luranixa sarakipï, amuyt'asisaxa, Tatitun arunakap contra jucha lurkani, kuntix jan waliki ukanak lurasaxa, ukatsti akham lurañapawa. Jucha luririki, ukatixa jilïr sacerdotetxa jaqinakxaru juchapxa puritap laykuxa, sarakipï. Kunatsa ukham pastoranakaxa jiwasaru jan ukanak yatichpachistu sapxänapï. Ukatxa versículo 13 ukawjitanxa, taqi israelita jaqinakatixa jan amuyasisina, kuna jan walsa lurapxani ukhasti, janiraki jupanakata maynisa amuyat'kani, Tatitun arunakapa contra jan wali lurapxatapa, ukhamata juchañchasipxachixa. Kunats ukham sapxpachanxa, iglesiana pastoraxa sistuwa juchararaptawa, sakipi sistux. Nayasti, akanak liykasaxa, mask'am liyt'apxakiñan. Ukaxa 22 ukawjitanxa, mä jilïrix jan amuyt'asisina, Tatitun Diosan arunakap contra jucha luranixa, uka jilïrixa juchanipuniwa, jan amuyasisa juch lurkchi ukasa. Ukhamawa Biblianxa qillqt'atarakixa. Kunatsan pastoraxa akxatxa parlkpachistu, 27 sarakipi. Mä pobre jaqitix jan amuyt'asisa, Tatit Diosan arunakapa contra jucha luranixa, sarakipi. Kunapachatixa jucha luratapata amuyasini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendata aparakini sarakiwa. Uka qachu cabrana p'iqipxaruwa amparapxa luqhatani. Kharinukusinsti, kawkhantixa nakhantañapäki uywanakaxa, kharinukutaxa, ukharuwa, ukatsti, sacerdotexa mä juk'a wilampi luk'anapa juricht'asaxa, nakhantayarakiniwa, luqtaña altararu, esquina waxranakaru jawt'asirakini. Ukhamaw juchaxa perdonatani sarakipi, jiwasarux yatichistuxa aka Levítico qillqatanxa. Antiguo Testamenton ukx parlarakixa. Kunapachatixa Levítico 4 parltan ukhaxa, kunapachatixa mä jaqi juchanixa, mä uywaruwa amparap luqhatani ukampi jucha apaqayasiñapa sarakipi. Maynixa sarakipi nayaxa, 27nxa, khititixa jucha lurani mä jaqitxa, ukaxa, jan amuyasisaxa, ofrenda apañapawa sarakisa. Ofrenda apañapawa, jan k'umara, jan kuna usuni sipi. Aka Biblianxa, wali, wali, walt'at qillqatapi utjix. Letranakapas wali jisk'itanakaki. Ukat nayaxa, walipuniw liyiwaytxa Bibliaxa. Nayaxa, juchat p'amp'achayasiñ laykuxa, nayax juchararätwa sayätapi. Sitix mä jaqix jan jucha perdón maykanixa, juchañchatakipuniniwa sarakïnapi. Kunapachatix ukham maynixa juchat p'amp'acht'ix, ukham Biblianxa yaticharakistux. Kunjamsa juchatxa p'amp'achayasiñ katuqsnax, ukhamaw Levíticona qillqat, Levíticonxa ukhamaw liyt'atanxa. 4:27nxa, pobre jaqitix jan amuyt'asisina Tatit Diosana arunakap contra jucha luranixa sarakipi. Kunapachatixa sarakipi. Ofrenda aparakini uka qachu cabrana p'iqipxar amparapa luqhatasina sarakipi. Ukhamaw wal akanxa yaticht'arakistu qillqatanakanxa. Mä jaqitixa uka markana juch lurani ukaxa, apaniwa mä qachu cabra sarakipi. Juchanak luratatxa ofrenda luqtxañaparakiwa siwa. Ukat jupasti ukhamat juchapaxa p'amp'achatani sarakipi. Jilatanaka. Juchana paga waxt'äwipax kunasa jiwañawa. jiwañawa, juchan waxt'äwipaxa jiwañawa. Khititixa juch lurki ukaxa, ukaxa juchan luräwipaxa jiwañawa sixaya, ukaxa jiwatäñapawa sarakipi. Kunapachatix maynixa juch lurixa, kunapachatix juch lurasax jiwi ukaxa, Biblia qillqatanxa liyikiptan ukaxa, jiwasarux wal amuyt'ayistuxa. Kunjamsa jiwasaxa juchatxa p'amp'achayasna, jall ukhamanakpi yatichistux. Mä markanti mä jaqi juch luranixa, uka jupaxa ofrenda apañapawa sarakipi. Mä cabra jan usuta, k'umara cabra. Ukawa apatarakixa altararu, kharinukuñataki ukhamata juchapaxa apaqatäñapataki. Kunapachatix maynix jakañ munixa, ukatxa muniwa ofrenda churaña. Ukaxa Tatit Jesusawa, ukhamxa Antiguo Testamentonxa, janira Tatit Jesusax jutkixa ukhatpacha. Ukatxa ovejaxa jiwiwa juchanakas layku. Ukatxa uka wilapxa altaran waxranakaparuw jawikipapxäna. Maynix ukham lup'ixa. Biblianxa qillqatawa wali suma amuyt'ayañataki. Uka altaran cuernonakaparuxa jawikipañänwa wilampi. Uka Judá juchapaxa qillqatawa. Ukham qillqatawa Diosaxa juchanakasatxa pä chiqanwa qillqaraki. Altara utjaraki, ukanxa waxranakax utjaraki, ukanxa juchaxa qillqatarakipï. Ukatxa akaxa qillqatächixay ukham sarakixa. Kunapachatixa uñjtan qillqatanakanxa, kunasa lurañaxa, kunapachatix nayax sarkayätxa, amigojana jilapaxa, escuela nayraqatana, jupaxa utjäna tiendapaxa. Ukatxa awkixa, nayax muntwa mä cuaderno sayätwa awkixaru. Ukatxa awkixan wali amigoparakïnwa. Kunar sumax juttaxa sasaw sitan. Awkixax situwa mä cuaderno mayisinim sarakitupï. Ukaxa mayaxa 5 centavo, mayaxa 3 centavo, jall ukhamaw cuestana. Awkixast jutasinxa q'alak pagäna. Ukat satan nar awkixaxa särama, nax amigoxat mayisinima, nayax janiw cambio churkitut juma mayisxäta, jall ukham sitayna. Ukat chiqpachansa uka jaqixa awkixan amigopänwa. Ukatxa awkixa qhipat pagxäna. Nayaxa alistatwa taqikuna. Ukatxa irpitaya sitänwa. Ukat nayaxa awkixaruw nayaxa sarayäta mayisiri. Nayaxa jucha lurchiyät ukkhaxa. Nayax janiw, nayapunixa phuqsuñaxäkit uka waxt'äwinakxa, jan ukasti awkix pagaspa, kullakxas pagarakispati, jisa, ukhamäspawa. Jiwasanakaxa familias taypinxa, nayawa jilïritxa. Ukatxa mä kullakaxa utjaraki pusan uksan qamaraki. Lakapa jan kusakan laka ch'akanakapa. Ukatawa manshan utjäna qulliri, laka qullirinapi, ch'akanak qulliri. Ukatxa kullakaxan laka ch'akapay qullt'arapita sayätwa. Ukatxa q'al uka pichhuna trukakipana ukhamänwa qullänxa. Ukatxa kullakaxa jawsanitiw teléfono tuqi. Nayax manq'asiskayätwa. Janiwa nayaxa puedkayät ist'aña, jani apkarakitati. Ukatxa phusan uksaruw sarawayxatayna. Ukhamaw taqini sarapxayäta. Ukat yuqaparu naya sayätxa, jutamay iglesia tuqiru. Janiwa iglesiaruxa jutañ puedkayäti. Ukaxa kullakaxas, cuñadoxas, uka sobrinoxa, ukanakawa iglesiaru jutapxatayna. Ukatxa fideos chino, uk nanaka alapxayät jupanakar manq't'ayañataki. Ukatxa fideo uka alasiña uk wali sumaw sänwa. Ukhamawa oficinana parlakipasipkayäta. Uka restaurant mayipta ukaxa, apanipxipï nanakan manq't'asiñaxatakix. Akxa jumanakar sapxirismat janicha, kunjamächisp, ¿no? Nayax pagañaxati. Nayax kullakaxat lakap qullaki ukxa pajañati, uka ancianox jani munkänti katuqasiña pagupxa. Ukat juk'it iraqatak ukhamarakiwa, jupaxa, ukat ukhamakirakiw ukaxa tukuwayxi. Kullakaxax wali, wali kusisitänwa lakap uñjasax. Nayax janiw kuna askinaks awisax lurawaykti. Ukham kullakaxar irpasaxa, ukat jupax wal Dios pagaritänaruxa, anciano sarakïnwa. Ukaxa veranonxa mä retiro utjäna. Ukatxa misioneronakan lakanakap uñakipt'am sayät uka ancianoruxa. Ukhamaw taqi mayniwa qullayasipxäna. Janiw taqpacha pagañ puedkayäti. Ukatxa misioneronak wali kusisitapxänwa. Ukatxa jumaxa suyt'ataw, ukatxa katuqätawa, uka qullqi pagupxa sayät nayaxa. Chiqpachansa. Mä presidente jutatayna, uka ancianompi qullt'ayasiri. Laka ch'akanakapaxa q'ala tukjatänwa. Uka anciano liski ukasti, juk'at juk'at qullshuna wali suma laka ch'akanakap tukt'ayway. Ukat ukhamaw markapar sarawayxi. Uka anciano listi, janiwa qullqxa jupaxa munkänti, ukax mä waxt'äwinwa. Janiw ukanatak wali askïkit nayax kunapachatix maynixa, juchat p'amp'achayas ukaxa, janipiniwa kunats, kunsa pagay munkxitixa. Taqi ukanakaxa, uka kunaymani, uka herramientanak, materialanak, ukanakaxa, alañächixay. Ukaxa, juchaxa jiwañawa sipi. Juchaxa waxt'äwipaxa jiwañakiwa siwa. Ukat, ukaxa, ofrendampiki taqi kunasa wakt'kitixa. Jichhürunakanxa. Ukhamawa Biblia liyipxi, jupanak amuyuparukiwa parlapxaraki. Taqi juchanakaxa. Ovejaxa jiwañapawa. Ukat ovejaxa, uka jiwayasa, uka wilaxa, ukaxa altaran waxranakapar jawikipañawa. Taqi kunasa mayar ukham tukt'añapapi. Ukhamaw amuyt'tanxa, qillqatanak liyt'asaxa. Kunatsa uka altaran waxranakaparux jawikipañapacha. Uka juchanakasxa altaran waxraparpi uskxix, ukatapi wilamp jawikipatax, ukatxa aka chuymasana qillqantarakipi. Ukhamarakipi, aka kunsa jiwasaxa lurañasaxa, nayax juchararasta, ukatxa, kunapachatixa ovejar ampar luqxati, ukatxa, ovejarupi juchax pasawayxix, Tatit Jesusaxa, Biblia qillqatanxa, kunapachati uñjtan ukhaxa, Jordán jawirarupi sarawayxataynax, kunapachatixa. Janiw Juan chachaxa munkänti luqxatayasin, kunat jumax nayar jutta, jumax janiw narux luqxatkitasmati sänti. Jiwasanakaxa, justish phuqhañasawa Tatitux kunjamti arskän ukanakxa sasawa sän Jesucristoxa. Janiwa justish phuqhañaxa, yaqha justishamp phuqhañ ukäkiti. Kunjamsa maynixa justicia katuqaspa juchanakatxa. Ukaxa, ñaxaya juchana waxt'äwipax khiwañächixa, ukatxa, uka juchaxa jariqatäñapawa. Janitix jariqatakañänixa, wiñay t'aqhisiñarux sarakipuniyäniwa. Janira Tatit Jesucristo jutkipanxa, uywanakapi jiwän juchanakas laykux. Yatichirixa, jutixa. Levítico qillqatatxa, janira Tatit jiwkipana. Ukatawa altaran waxranakapar wilamp jawikipapxi, uywanakaps ukharuwa sacrificio lurapxi, jall ukhamapi, kunats ukaxa, jiwasan juchanakasaxa, uka altaran waxrapan qillqatapi. Diosaxa, jiwasan, ukatxa, jiwasax juchanakasxa, aka chuymasarupi qillqaraktan. Kunapachatix jiwasax chuymax uñanta k'aristwa, aka luraraktwa, kunaymani amtapistanxa, ukat sistiwa, juchararätanwa saraktanpi. Ukat ovejar jiwayasaxa, ukatxa wilapxa altaranakaru jawintxtanxa. Ovejaxa katuqiwa nayan wali kuna t'aqhisiñaxäkänxa, ovejapi katuqix naya lanti taqi juchanakaxat. Ukaxa altaranxa, ukax waxranakapar jawintxixa, wilampixa, ukat juchanakasa q'ala q'umachatäxipi. Hebreo qillqatanxa, capítulo 10 ukan uñjtanpi. Diosaxa jiwasanakarux qullanaptayistu Cristo Jesusan Diosan munañap phuqatap layku. Mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasisina sarakipi. Ukhamawa Tatitu Corderopaw, ukatsti Jesucristo mä kutikiwa wiñayatak taqi juchanakasat sacrificio luqtawayi. Ukatsti Diosan kupixapan qunt'ataski. Sarakipi. Taqi aka uraqpachana jaqinakan juchapaxa Tatit Jesusxaru pasawayataynaxa. Ukaxa 2000 qhipasa, jichhaskpasa, 100 mara qhipasa, Tatituxa wiñayans wiñayapatakiw jupaxa. Kunapachatix ampar luqxatki ukaxa, ukarupi pasakiptawayix. Wiñayas wiñayapatak alaxpacha markanxa. Ukhama juchanakasaxa q'umachataxi. Uka corderoxa mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi, sarakisa. Kunapachatixa wila puartix ovejaxa, ukaxa luqtataxa altararuraki, waxranakaparus wilapam jawikipataxaraki, ukaxa q'al juchanakasxa q'umachawayxistux. Janipiniw kuna juchas utjxit, jall ukhamapï Antiguo Testamentonxa. Kunapachatix alaxpachar sarxi ukaxa, jani juchasax utjkiti, q'umachataxiwa. Tatit Jesusaxa, kunapachatixa wila puartaski ukaxa, kunapachatix wila puarti Tatit Jesusaxa, alaxpachanxa wiñayans wiñayapatakirakipï, uka juchanakaxa wiñayans wiñayapataki. Amén. Ukhamaxaya. Kunapachatix Tatit Jesusaxa cruzan jiwki ukaxa, corderoxa. Kunapachatixa uka sacrificio lurki ukaxa, kunapachatix jiwki ukaxa, taqi juchanakasawaya, Jesusxaruwa pasawayxi. Kunapachatix oveja jiwx juchaxax perdonataxchixay, ukhamarakiw Tatit Jesusaruxa pasakiptawayi, jupasti cruzan ch'akkatata jiwawayi, juchanakas layku, wiñayans wiñayapataki, ukhamaw alaxpachanxa qillqataxa. Kunapachatix aka uraqin jakkanxa 33 maranxa, jupaxa jiwawayiw juchanakas layku. Ukaxa juchan waxt'äwipaxa jiwañawa. Jiwasan juchanakas layku jupax jiwawayi. Tatituxa katuqañ muni, ukatxa Juan Bautizaro sixa, ampar luqxatam sixa. Jumax ampar luqxat, janinax ampar luqxatkirismati, sasaw Juan Bautizax säna. Jumax antut'am säna. Phuqhasiñapawa, Tatituna justiciapaw phuqhasiñapa sänwa. Kunapachatixa justicia phuqhasxan ukaxa, taqi juchanakaw phuqhasiñäni. Ukat Juan, kunapachatix Juanaxa amparapaxa Jesusan p'iqipa luqxat ukaxa, ukatxa jupawa corderuna, ukatawa juchaxa juparu pasakiptawayi. Ukatxa, kunapachatixa Tatit Jesusaxa cruzan jiwawaykixa, jupaxa juchanakas layku jiwawayi. Kunapachatix Tatituxa jupapash jutki ukaxa, kunapachatix jiwki jiwas lantixa, taqi uraqpachan jaqinakan juchapaxa, jupxaruwa pasawayxi, ukat q'umacht'at jariqtaxtanwa juchanakasatxa. Inas jumanakax sasipksta aka alwatanxa, juchararat sasipksta. Tatit Jesusaxa juman jucham layku jiwawayi, perdonawayxtama, q'umacht'awayxtama, juchamax p'amp'achataxiwa. Jupaxa eterna redención sixa, uk katuqawayxi. Jiwatat jaktawaykixa, uk sañ muni eterna redención ukaxa. Janiwa jichha ukäkiti, jan ukasti, wiñayatakiwa jupaxa q'al apaqawaysti juchanakasxa. Ukaxa, corderon wilapawa wartatänxa. Kawkhankaspasaya, janiwa utjkiti juchanakasax qillqataxit. Amén. Ukaru iyawsañasa. Ukataw Tatit Jesusax jutatayna uk phuqhasiñapataki. Ukat kunapachatix jumax katuqañ munkix ukaxa, Jumaxa Diosan uyuqapatawa, jumaw nar bautizañamax, sän Juan Bautistax. Jiwasaxa phuqhañasawa justisqa, sänwa. Ukat Juan Bautistaxa Jesusxaruw p'iq luqxatäna. Tatit Jesusaxa ukatxa aka uraqpachan jaqinakan juchapaxa Jesusxaruwa pasawayi. Ukat Juan Bautistasti, ukat uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, aka pachan juchapa q'umachirixa, sasawa Juan Bautistaxa uñtarakïna. Kunapachatixa ampar luqxatkatän ukhaxa, Tatit Jesusxaruwa pasakipxän juchanakaxa. Kunapachatix Tatit Jesusaxa jiwawayxi cruzan ukhaxa, taqi juchanakapax, jaqin juchanakapaxa, ukharuw tukusiwayi. Amén. Amén. Nayas janisa, nayrax sum yatkchiyätxa, juchanit sas, perdont'it saskchiyät ukasa, uka melonanak, kakinak manq'ayät jaqin yänakapa. Kunapacha mä yaqhipanak jan iglesia sarapkän ukaxa, ukat nayaxa walipuniw mayjt'asiyäta. Ukat na juchat wal p'amp'acht'it sasaw nayaxa achikt'ayät Tatituru. Y nayaxa ukham jiltawayt Biblia qillq liykasaxa. Levítico 4 ukhanxa uñjawayta. Ukatxa Tatitu Jesusan wilapax q'al jariqawayxitutux Corderoxa, jiwas laykupi jiwatänax ukaxa, Tatit Jesusana ch'iwipapi. Ukatxa sarakipi, Judá marka juchamaxa, hierro cincelampi qillqatawa, diamante puntampi qillqatawa, qala chuymamxaru, altaranakana waxranakaparusa, sarakipi. Jeremías 17:1 ukan parlarak ukxa. Ukaxa, juchanakasaxa, jiwasan chuymasan qillqataw sarakipi. Tatit Jesusaxa, cruzanxa, t'aqhisiñ katuqawayi, ukatxa, ukaru iyawsañasax jiwasaxa, ukat juchasaxa, p'amp'achatäxiwa sasina. Uka walja pastornakasixa, qawqhanitix tantachasi uka jaqinakaruxa, siwa, juchararätanwa sarakipi, pastoranakax. Kunapachatix nax liyt'awaykt ukhaxa, Levítico 4 ukhaxa, ukanxa sawayiwa taqi juchanakaxa q'umachiwaxit. Ukanxa 4:16 ukhanxa, ukhanxa yatichistupi. Ukxarusti jilïri sacerdotekiwa uka urqu wakanakxa mä juk'a wilapa Tatitumpi jikisiñ karpa aparakini, sarakipi, ukampisa wilxaru jurist'asaxa, ukatapi akanxa, sänxa, uñtapxam sasina. Uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa sarakïnapi. Kunapachatix Tatit Jesús jiwxixa cruzanxa, ukatxa, jupaxa, uka juchanak layku jupa jiwawayi t'aqhisiwayix. Janiw mä juchanchatäxasmati sipi. Levítico, Hebreo, ukanak wal liysuyäta. Hebreo qillqatansa ukhamaraki uñacht'ayix. Mä markanxa, nayaxa iyawskayätxa, juchanakaxax wiñaytak q'umachatäxiw sasaxa. Nayaxa katuqiristwa juchat p'amp'achayasiñxa. Qullana jayux kunapachati jumaxa Tatitun jiwawipar iyawsät ukaxa, qullana jutanixa calor jumarux pasakiptätam. Jani kuna calor katuqkayät, solamente Biblia liyt'xayätxa, ukha wali sum entiendxayäta. Ukat amuyasiyäta qullana jayux nayampiskatapa. Ukat nayaxa amuyt'asiyät janiw juchararaktanti sasina. Nayaxa justa jaqitwa sarakiyätpi. Sapa sabadowa arum tuqiruxa, nanakax corotaki walipiniw ukanxa ensayasipkayäta. Ukat alwar, ukat nayraqatan makhatasaxa, nayaxa juchat p'ampachayasiñ katuqta sasaw arsuyäta. Ukatxa, uka coron apnaqiri ukaxa, nayax juchararakit kunjams lurañaxax saw sitäna. Jupanakaxa nayax janipï sum puedkayätixa, jaqir parlxayt'añatakix, Bibliak wal liyiskayät nayaxa, ukatxa amuyt'xayätxa. Ukatxa arsuyätxa, khiti nayraqatan arsuskayätwa. Juchanakasaxa p'amp'achatäxtanwa sasina. Janiwa jiwasan ch'amasampïkiti, ni amuyusampïkis juchat p'amp'achayasiñaxa. Tatit Jesusaw wilap wartawax jiwas lantixan sasinaw sayätxa. Ukatsti, janiw jiwasanxa juk'ampsa juchasatxa amtasxaniti sarakipï. Q'umachawayxistuwa. Janiw taqi kunats juchanaksa amtasxaniti sipï. Juchamxa p'amp'achtamwa. Janiw juchamatxa amtasxiti Tatituxa. Jumaxa inasan aski jaqïksta. Diosax jawstamwa. Juman juchanakamxa q'al p'amp'acht'axtamxa. Taqi maynin juchapa p'amp'achawayxixa. Janiw juchanakamat amtasxit mayampsa. Janiw juchamatxa amtasxiti. Kunapachatix na iglesia sarkayät wali himnonakxa cantapxayäta. Ukatxa Levítico qillqata, ukaxa 16, uka 21 Levíticonxa. Kunjamsa juchat p'amp'achayasna. Uka cabrituna p'iqipxaru amparapa luqxatasasti, israelita jaqinakana ñanqha luratanakapa Diosaxa taqi sayt'asitanakapa ukhamaraki taqi juchanakapwa arsuraki. Ukhamatwa uka cabrituna p'iqipxaru taqi juchanakxa apxatxi. Ukatsti kawkiri jaqitixa uka apañapäki, ajllitäki, ukawa uka cabritxaru wasararu irpxasina antutnukxi sarakipï. Ukatxa Tatit Jesusaxa altarana waxranakapxa wilapampiwa jawintawayxi. Aka chuymasana qillqantatäkan ukanakaxa jiwasan iyawsatas laykuwa q'al ukax phisksutäx, pichhutäxixa. Jichhürunakanxa walja pastoranakawa yatichapxiwa juchararätanwa sasina. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa juchanakas layku sasa. Janiw Tatituxa ni amtasxis juchanakasatxa. Q'al q'umacht'awayxistu. Juchasap q'umacht'awayxiwa. Janiw jupax amtasxiti juchanakatxa. Jumanakax amtasiptaxaya. Diosax janiw amtasxiti. Diosax janiw k'arïkiti. Aun cuando jiwasax juchararjamasay amuyastanxa, pero janiw ukhamäxiti. Tatit Jesucristo naya q'al juchanakan perdonawayxta sistuwa. Umach p'amp'achiwayxistu taqi juchanakas. Wilapxa wartawayiwa cruzana. Ukhanawa jiwasaruxa q'umacht'awayxistu. Uka Levítico qillqatan Hebreos ukanakanxa. Ukatxa, maynix q'añutwa siwa. Janiw aski jaqïkti sarakiwa. Amén, ukhamaxaya. Jiwasaxa, iyawsañasawa, Tatitun jiwäwiparu. Jumanakaxa inas jisk'ar tukt'asas perdont'it saptaxa. Ukatxa, Tatitun chuymapax ust'iwa ukham parlapxatamatxa. Ukatxa, jupaxa mä ofrendajamaw katuyasiwayi juchanakas laykuxa. Nayaxa, yaqha markar sarkasaxa, ukatxa, jutamay iglesiaru, parlxayt'apxitaya satänwa. Jani tiempo apskayäti sarañatak. Ukata Japchun uksar sarawaytxa. Chinchu uksanxa ukhamaraki concierto utjarakïna. Ukat tukuyatatxa. Ukat naya sarawaytwa Japchun uksa tuqir. Jak'akirakïnwa. Ukat jilanaka ukan tantacht'asipkäna. Ukatxa may may parlakipt'apxarakiyäta. Arum 11 horasaruxa, ikxapxañäni sapxayäta. Ukhamawa maysar mays jalktawapxayäta. Ukata mä tawaq warmi juta nayra jak'achasitu, pastor sarakitu. Janiw ukham nax jakañ munxti sasaw säna. 23 marawa nayaxa, esposoxampixa, jakawaytxa. Ukat, ukaxa janiwa esposoxaxa, umkänti, umir jaqïkänti, suma jaqïnwa. Ukat ukham tiempo pasakipkasa jichhürunxa, jichhaxa umak uma, alcoholanak umaski, kunaymana umañanak umaski. Janiw manq'as munkiti, uka alcohol umañak munaski. Nayax trabajo sarta, janiw nanxa esposoxa trabajkiti. Ukatxa, wali t'aqhis nayax utax q'ala q'añu botellanaka ukhanakan liwirtaski. Ukat nayaxa qarita pur trabajot ukat ukampachax jani lurañ ukham walpin t'aqhisiyät nayax. Ukhamaw jachäna, ukat jan jachamti. Arumantixa, uka esposo irpanim, aka naya jak'aru sasaw sayäta. Nan esposoxa wali sumäqinwa. Ukatxa sintiw jupaxa umi. Sintipuniw jupaxa umxi. Ukaxa alcoholakiw q'apxaski, purinkiw ukhasti, naxa mukt'arakiyätwa, que alcohol q'apiskän. Jupampi parlapta. Capítulo 10 de Hebreo jist'araptxa. Hebreo qillqatanxa sarakipi. Mä sapa ofrendampiki khitinakatixa katuyasxapxi ukanakaxa, wiñayataki q'umachatäxi sarakipi. Diosaxa iyawsiriruxa qullanaptayiwa sarakipi. Ukatsa Jesucristox mä kutikiwa, wiñayataki taqi juchanakasxa, sacrificiot luqtasiwayi. Akaxa wali wiñayans wiñayapatakiwa. Ukhamaxaya, amén. Janiw, maynikisa jan juchatxa p'amp'achatxa antutañ munkiti, Tatitux taqiru juchxa p'amp'acht'añ munistu. Jupan kayunakaparuwa jan jupar uñisirinakaxa puripxani sipi. Wiñayataki, khitinakatixa q'umacht'atäpki ukanakatakixa, alaxpacha markanxa, wiñayans wiñayapataki. Janiw ukaxa pastor uksupar jupana arunakapäkiti. Jan ukuchasti, Tatitun arupawa. Jupaxa q'umacht'awayxistuwa. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxapxi ukanakaruxa, wiñayataki q'umachawayxisi arunakapanxa. Taqi mayni qawqha jaqiw utjchi ukanakatakiw juchax p'amp'achata. Jesusaxa cruzan jiwawayi, wilap wartawayi. Juman juchanakamaxa p'amp'achataxa. Juchaxa p'amp'acht'ataw wiñans wiñayapataki. Aka jilasti, uma janiw kuns lurkänti, janiw manq'känti, umantasiñ, machantasiñak munäna. Ukata trabajopar saratäna, qullq mayisiñat, ukax alcohol alasiñataki. Ukataw yaf sasa, ukham jaqis uñch'ukirakchïna, apuraw churanawatan jutawayxäna. Jumaxa, ukat jutkatän ukaxa, Biblia ist'ararapta, ukat parlapta. Jumax santutati, janiw sitäna. Ukat liyt'añäni. Mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi, ukanakarux wiñaytak q'umachxi saraksa. Jumaruxa wiñayatakiw q'umachtam Tatitux. Qullan Ajayuw ukxa yatiyistu. Nayraqatasti siwa. Jupanakampi uka arust'äwi lurta, ukaxa, uka qhipa urunakanxa. Akhamäniwa siwa Tatituxa. Arunakaxa chuymanakamaru usku p'iqinakamaru qillqantaraki. Janirakiw mayampi juchanakamatsa amtasxäti. Ni jan wali lurtanakamantsa sarakiw arunakapaxa. Ukaxa wali suma askirakipï. Taqi kunasa wali aski qillqatarakiw arunakanxa. Janiw aka Biblia sapanakti qillqatäki, juman Biblia qillqatarakiwa. Amén. Liyipxama, liyipxama, yatiqapxama. Ukan uñjtan jiwasaxa. Capítulo 16, verso 21, ukhawjitanxa. Uka cabritun p'iqipxaru amparapa luqhatasasti, Israel thaqinakana ñanqha luratanakapa, Dios tuqi sayt'asitanakapsa, ukhamaraki taqi juchanakapwa arsusipxani. Ukhamatwa uka cabritun p'iqipxaru taqi juchanakaxa apxatani. Ukatsti kawkïri jaqitixa uka apañapäki, ajllitäki, ukawa uka cabritxaru wasararu irparakini, antutnukxarakini, sarakipi. Ukaxa alaxpacha pï ukhamaxa wakt'arakixa. Ukatawa waxranakaparuxa uywana wilapam jawikipapxäna. Kunapachatixa Tatit Jesusax jiwki ukhaxa. Taqi jaqi aka uraqina, jakir jaqinakan juchapaw pasawayataynaxa. Amén. Janiw jiwasaxa wali kuna askinaks lurañasäkiti. Jan ukachasti Tatitu Jesucriston wilapawa juchanakasaxa p'amp'achataxi. Kunapachatix mä taykaxa wawapataki phayt'ix manq'xa, janit manq'ix ukaxa. Ukatxa manq'añapaw jupaxa purakapax phuqt'atañapataki. Ukatxa maynitix iyawsi, juchanakaxax p'amp'achataxiwa sixa. Aleluya, amén. Juchapatxa p'amp'acht'ataxiwa. Janiw yatipktati. Kunapachati arstu ukhaxa, parlapxi sectaw jupax sapxituwa. Jaqinakax janiw munapkiti ist'aña ni yatiñsa. Kunapachatix jan suma Bibliaxa liyt'ktan ukhaxa, janipï suma entiendkaraktantix. Maynitixa juchapat p'amp'achayaski ukaxa, Tatit Jesusan wilap tuqipï p'amp'achataxtanxa. Uka Tatit Jesusaxa qalltarakiwa irnaqaña jiwas taypinakana. Walt'at jaqinakawa, Jesucriston wilap tuqixa, juchatxa p'amp'acht'ayasiñapaxa. Ukatxa Tatitux isthapt'aytamwa, waxt'äwipata khuyapt'ayasiñapampi. Uka 10 mar pasata ukhasti, Bibliaykasaxa, ukatxa akxa sum wali amuyt'awaytxa. Iglesiarkasaxa, mä urux tukt'ayxasaxa, corona kant'asa tukt'aysaxa, ukat miembronakamp parlt'asir sarta, saraktwa nax juchat p'amp'achataxtwa saraktpi. Jupanakan uk ist'asasti, kun kama lurañaxas, kunjam qalltañaxas, juchax ukham p'amp'achatañatak sapxänwa. Maynix sänwa juchararätu. Mä ancianox kipkaraki parläna. Mayjt'atänapi. Ankuat maynix pastorät saskchisa. Ukax janiw pï Bibliampix iwalt'käntix. Janiw Biblia jupax uñt'känti. Janiw juchat p'amp'achayasiñ ukxa Cordero tuqixa ukanaks amuyt'apkänti. Uka uksa paraxa, kuns jupaxa sispach jach'ach tukuñ munpach ukham yat sasaxa, sasaw sapxitäna. Juchararätan jiwasaxa sän pastoraxa. Uka, akaxa qillqatanak tuqirxay parlchixa sayätwa. Ukham chikchik thakinxa, mä tawaqum jikthapta, kawkharu sarasta señorita, sayät nayax. Ukat jupax uñkatitu, ukat nar sarakituwa. Joven Park, kuns munta, jumasti pastorat juk'amp sumt yatta, sasaw situ. Juk'amp sumätati, sasaw situ. Nayaxa askïti, janicha, jumanak yatiptax. Pastorat juk'ampiti, jumanakaw saptax. Ukat nayatxa sawkaskaspas, phiskaskaspa, jall ukhamänwa, ukham sasaxa. Nayaxa Biblia tuqit say parlktxa, janiw jupanakax ist'añ munapkänti. Jumaxa pastorat juk'ampi sumätati, sitänwa. Ukatxa, nayaxa. Naruxa sawkasipxitän, phiskasipxitän iglesianxa. Ukat escuela misionera Devo, uksaruw sarawayta. Ukatxa, uka evangelio qalltawayt parlañxa. Ukatxa, ukat markat markawa arunak qhanañchayät ukhamaru cuartelar sarawayxta. R11, ukharuwa, uka Morseski, ukat nanakax sarapta. Uka cuartelanxa. Ukanxa tukt'ayanwayxtwa, cuartela phuqt'anwaytwa. Ukat oficiala jutaraki. Ukat sarakitwa. Ukat pastor uksupar culto ukhan utji, jupa jak'ankaski, aka marka jak'ankakiwa sitawa. Ukatxa, anciano iglesia uñjaski sarakituwa. Naya uñjitu jupaxa evangeliota parlañxa, jupaxa oficialänwa, base comunicación uksa tuqinxa. Ukatxa nayaruxa sawaytu jumax saräta uksa tuqiru sasaw sitan. Ukanxa nayaxa wali aski lurañanaka, nayaxa wali suma calificacionanaka apsurakiyäta. Uka cuartelankasaxa, nayaxa wali kusisitayätwa. Ukatxa campañanaknax wakicht'ayätxa sapa sabadonaka. Uka SOS uksa tuqinsa. Walja phisqa cursonaka utjän. Uka pusituk soldadonaka jutänxa, uka clasenakar yatiqirix. Ukat jupanakax graduasiwapxarakipi. Ukat jupanakaxa yatichäwirak wali sum katuqawapxäna. Uka kunapachay usuntapxäna ukaxa. Soldadopar kunjamastas. Uka taqi mayniwa aruntapxitänxa. Ukat ukham graduaxasaxa, ukatxa obra del evangelio, uka yatiqaniwasaxa jutta apnaqañataki. Jupaxa juchanakas layku jiwawayixa, Tatit Jesusaxa wilap wartawayi cruzana, ukat juchasa q'al p'ampachi, ukax chiqawa sayät nayaxa. Wiñayatakiwa ukaxa sayät. Kunapachatix jiwasaxa lup'tan jiwasanakatxa, juchararaksnas ukham amuyastanxa. Ukat aksaruxa. Servicio militar tukt'ayasixa, nayaxa obra del evangelio qalltawaraktxa irnaqaña. Juchan champaliski uksa tuqinakana. Ukat nayaru ukat t'ayitu jumaw apnaqata sasina. Ukatxa mä mara chikatana sapa maraxa, 60, 50 jaqinaka, jupanakaxa tantacht'asipxäna. En Daegu, uksa tuqinsa, escuela misionerampixa, nayraqataru sartsipkakiyätwa. Evangelio arunakaxa, aka uraqpachan jichhax qhanañchatawa. Kawkhankaspansa qhanañchatawa. Jupanakax sasipkakiw juchararat sasina. Ukax chiqapuniskiti pastor uksupar satapaxa. Corea jaqinakaxa, jani yaqhipanak uñt'apkituti, sapxiwa, sectäpxiwa, sapxiwa kunapachatix, akham juchanak p'amp'achayasiñat parlkta ukax. Jani nayatakix kunas jan walikiti. Ukatxa, nayana predicanakxaxa, Estados Unidos tuqinawa predicax mistaski, radionakana, taqi chiqana, janiw maynis utjkiti nay ukham parlirixa, evangelio arutxa. Coreana markanak mä k'ita uñch'uksiñanak utjarakixa. Ukatxa, nayaxa jayp'u tuqirix Estados Unidos tuqiruw sarawayaxa. Ukanxa mä qawqha semanakaw qhipararakixa. Kunapachatix narux invita apxituxa, nax sarañ muntwa qhanañchirixa. Juk'ampi yatiqapxaspa, Tatitun arunakapat. Ukax seminarionakan sancionak suti, ukax wali askiwa. Mä iyawsañampi jupanak jutapxaraki. Tatit Jesús jiwas taypinkaski. Ukatxa kunapach sarxañan ukax alaxpachar puriñänixa. Wali, wali bendist'atawa jakañaxa, evangelio taypinxa. Inas mä jisk'a jan walt'añanaks utjkixa, Dios taypinxa, taqikuns askicht'atakiwa. Jilatanaka, jichhaxa, kuntï Tatit Jesús lurak ukxa, iyawsañasawa. Iyawsañasawa lurawipxa. Janixay kuna lurañaxakchi, jupaxay q'al lurawayxchitänaxa, ukham iyawsañasaxa. Ukatxa, ukat, ukat, akhat, ukat liyt'asaxa, taqikuns mayaruw tukt'ixa. Nay 20, 20, 100 liyiñasawa. Wali muspkañarakiwa qillqatanakapanxa. Yaqha presidente ukhapachparakiwa. Narux thaqhapxituwa. Ukatxa walja presidente qhispiyasiñanak katuqapxaraki. Ukhamarakiw ancianonaka, pastoranaka, taqipuniwa katuqawayxa qhispiyasiñxa. Jupanakax sapxänwa juchararat sasina. Pero janiw jichhax ukham sapxiti. Juchanak lurawaytanwa, Tatit Jesusaxa cruzanwa, jiwas layku, juchanakas layku jiwawayi. Ukatxa qhanakrak jiwasarux yatichistuxa. Judá marka juchapaxa hierro cincelampi qillqatawa, diamante puntampi qillqatawa, qala chuymaru, altararu, waxranakaparuwa sarakiwa. Nayaxa Tatitur wal Dios pagarta, jach'añcharakta, nayaxa jichhaxa wali jilirïxtwa, yaqha iglesianakanxa jubilasipxiwa, nanakax janiw ukham lurapkti. Janiw uka leyxat Diosaxa uskuwaykiti. Naxa 80 maranïxtwa. Qawqhay nax jakchï janiw yatkti. Amuyataxatx mä qawqham jakaskäwa. Nayaxa wal Dios pagarta Tatituru. Maya pay phisqa, Ukhamaraki Latinoamérica uksa tuqir sarawayta. Ukat iglesia templo ukarunax sarawayta, jupanakax juchatsxa p'amp'achayasipxiwa sacerdotenakaxa. Nayaxa 700 jaqinakaru qhanañchiriw sartxa. 2800 jaqirukiw wakt'ayxapxatäna, ukarunax qhanañchta. Ukataw nax wali kusisitaykxatasta. Jichha tardens ukha pachparakiw, 2:30 ukharuxa. Campaña utji Estados Unidos tuqina, uksaru sarawayäxa. Uka campañaxa, ukaxa, jumanakax uñjapxätawa, ch'amañcht'asipxam. Yaqha utji Valirix, walja jaqinak sarapxaspa uk munta. Mayampiwa arst'ata, qillqatan siski ukaxa, Jesucristot parlaski, Tatit Jesusat parli. Juchanakas layku jiwawayi. Juchanakasax p'amp'achatawa. Juchanakasax janiw utjxati. Iyawsañ tuqiwa ukxa katuqaraktanxa. Iyawsaña taypinaw ukaxa utjaraki. Janiwa wali suma yatiñ kankañas utjkit ukäkit, jan ukasti qullan ajay tuqiw yatiqaraktanxa. Tatitun Jesucristona wilapaxa. Juchanakasxa p'amp'achawaxistu, jariqataxtan, amén. Jichhaxa. Inas jumanakampixa chiqpachana jikthaptaraksna. Jumanakan mä comunión utjañapatak jumanakam nan parlakipt'sna. Juchanakasan waxt'äwipaxa. Cruzaw Tatituxa pagawayxi jiwas layku. Dios pagara. 주